Noh. Lu mau naik ginian kan? Nih, ya kan kayak gini kan? Mau. Ah, mau dia nih naik nih. Ntar kita naik nih ke sono. Kribo, lo naik apa? Gue. Oh, come on. Udah dapet nih tiketnya nih, lihat nih tuh. Nih, sekarang kita naik. Yuk, kita naik. Bang, tiketnya bang. Oke, dua orang ini ya. Pegang kembali, ditunggu tangannya. Dicap tangannya. Nah. Oke, terima kasih. Kita naik di atas, ntar, ambar. Tuh, iya. Pernah kan lo? Ada kagak di Kupang begini? Sapi Kupang belum pernah ini. Aduh, ya udah kita naik deh. Ayo. Cobain. Siap. Ada. Ayo cepet ini naik dulu kita. Naik, naik. Ntar nih tuh, lihat tuh, yang depan tuh ngambang tuh kayak gitu tuh. Berani kagak lu? Buset, lihat tuh. Ada kagak di Kupang begini? Sudah ada di sana. Woi, Hei, kagak. Ngapa lu tutup mata? Buka mata lu. Takut. Lihat deh. Woi, woi, buka mata lu. Tuh kan cakep kan? Wuh, dibilang apa ya kan? Wah. Kribo, lo naik apa? Gue lagi naik gondola nih, ngajak dia nih, biar orang kampung tahu. Lu pernah main jet ski kagak? Saya tidak pernah. Tahu kagak lu jet ski? Tahu tidak tahu jet ski itu ya. Tahu tidak tahu gimana bahasanya. Tahu kagak? No, lihat no jet ski no. No, lihat no. Oh, yang lihat no. begitu. Oh, come on. Oh. Yeah. Dude, crap. Oh, come on. Ah! Pak, ini pakai kayu apa Pak ini? Kayu apaan? Yang itu rumah-rumahan. Rumah, ini lu kata rumah. Come on. Buset, ya kagak tahu. Ini bahannya pakai aluminium kali ya? Buset, apaan sih? Wah, elah. Ada-ada aja lah orang nih. Aduh, apa gue pulangin lagi lo ke Kupang.